nubes de tormentas que llegaron de sorpresa a Buenos Aires, lo que parecía ser que traería algunas lluvias, pero el resultado no fue el esperado. Cuando comenzaron a desatarse vientos muy agresivos en la tarde del lunes 2 de diciembre del 2013, cada vez estos aumentaban más de intensidad, en la ciudad de Chivilcoy y provincia de Buenos Aires, Argentina, se pudo notar cómo estos vientos terribles destruyeron muchas viviendas. Estos superaban los 150 kilómetros por hora. Pero según parece no hubo que lamentar víctimas humanas, porque lograron controlar todos los sistemas eléctricos de inmediato. Cuando sucedían estos hechos en donde la naturaleza dejaba otra marca llamando la atención, que podría ser por las alteraciones climáticas que se dan en diversos sectores del planeta. Mientras los bomberos, Defensa Civil trataban con los vecinos de su ciudad lograr salvar algunas chapas para las viviendas que resultaron afectadas. La solidaridad está presente porque entre vecinos se ayudaron en donde un temporal marcó otro paso. Informando para el planeta Tierra a Dionisio Foterfon Noticias.